Mek ka žene te aven andre. Kamav te žanav te si ke ašunen. Mekav te aven ženen andre. Pača le Devleski pe tumende. Ramon mange te si ke ašunen mišto. Toni, Nani, ašunen mišto? Ramosar mange. Rafi, ašunes? Mekas te aven žene opral, lama pa 2 minuci. Amen. Maškarav xancija las amen. E pača le Devleski te avel pe tumende, kon godi ašunen. Sunčol tume o Del ane kadja rat. Či avava lungo. Amen, aleluya. O Del te sunčol tume. Las amen. Sar ka žanen, pa skurto vreme si te keras ek misiona kaca ano foro, aven amenge žene. Aj sodja amenge o Del po ilo te inkeras ano rudžimos, ano posto, kadja misiona kaj si te avel, te na avel ek misiona maj but. Misioni žanas te keras. Vi amare cinore glati žanen te keren reunioni, žanen te keren misioni, kelen penge pe kangeri de bebetore, kaj si. Misioni aj reunioni žanas te keras. Aj kača naj ek misiona maj but, či kamas, kamas te avel rezultato, kamas te avel fruta, kamas te aznis ana late. Anda kodja, de sar ljam ame te keras kadja misiona, de sar sodja amenge o Del po ilo, inkeras kadja buči ano posto, ano rudžimos, aj sar kaj dikhen palal, kača ram, sodjam džesa. Aj sako džes rudžisavas pe ek buči. O luine sas o marcinesi po réveil, te po vuštajimos. Aj sar kaj dikhen, si po xamos o spirituel. Aj ane kadja rat nakhlem me te rudžisavas pe ek buči. Po phirimos o spirituel katar o narodo le Devlesko. Kon godi avela pe kadja misiona, te del le o Del čačes, phenav, ek viziona, ek plano, sar te phiren, sar trubul te anen, sar trubul te phiraven pengo trajo, pengi familia, ek viziona, pe kado rudžisavas. Kon godi aresela pe kadja misiona, te avel le ek vorba katar o Del. Ek viziona, ek plano pe lengo trajo, pe lengi familia. Aj adžes nakhlom rokolo si, aj o temo si kako. O temo si la marche spirituelle du peuple de Dieu. O phirimos o spirituel, o phirimos le čeresko, o phirimos le Devlesko, ka narodo, ka leske šave, ka leske šeja. Si les o Del ek plano, ek viziona, ek phirimos kaj trubul te phiras ame kaj sam leske. Aj ašunen so phenel e vorba le Devleski. Aj džinas. Ano Jean 12:46, ano Ioannes 12:46, phenel kadia: Me avilem ane lumia, me kai sim e vediara. Kaske kon godi pachala ande mande, beshela ande vediara, chi mai beshela ando tuniariko. Eta o Yesus so phenel amenge. O Yesus lel te phenel amenge ke si les ek viziona, si les ek plano. Ane kacha lumia janen ke le Devleske kacha lumia si ek tuniariko. Sar kai sam akana ane rat. Ai vo avilo kai si vediara, vo avilo kai si kham, vo avilo kai si jes. Ai ame kai pachas ame ane leste, ame kai sas pachamos ane leski vorba, anel amenge kodia vediara pa amaro traio. Je suis venu dans le monde afin, moi qui suis la lumière, afin que quiconque croit en moi demeure point dans les ténèbres. Me avilem ane lumia, me kai sim e vediara, phenel o Yesus. Kaske kon godi pachala, te na mai trail shovar ando tuniariko, te na mai trail khonik shovar ande rat. Ana kodia jes, o Del si les ek vorba tuke. O Del si les ek phirimos kai trubul te phires te aves ane vediara. Trubul te keres vareso. Kacha lumia sar kai phendiam tuniariko si, shil si, dar si. Ai vorba le Devleski sikavel amenge ke si les ek plano, si les o Del ek viziona. Apo savo si o phirimos kai trubul te phirav? Sar trubul te kerav te phirav mishto, sar trubul te kerav te phirav pe kodia viziona te avel ma e vediara? O chacho phirimos kai trubul te phirav vi me, vi tu, vi o servitoro, vi o kristiano, vi o phral, vi e phe, vi o terno, vi o phuro. Janes savo phirimos trubul te phiras? Te pachas ando Del, ai te pachas o mui. Ke dikh, amende phenel pe o pachamos, la foi. La foi et l'obéissance completo si, nai ek fialo buchi. Pachas ke si Del, ma trubul te pachas vi kana phenel tuke vareso, te pachas lesko mui. Fiind si amaro dad, ek shav trubul te pachal o mui le dadesko. Pachas ke si Del, ma kana ramol pe vareso ane Bibla, trubul te pachas, ai te keras pala so phenel amenge vorba. Trubul te avel ame la foi, ai trubul te avel ame l'obéissance. Te pachas o mui. Ai kodo, ane kacha lumia e tuniariko, kana pachasa, ai pachas o mui la vorbako, anel tuke kham, anel tuke vediara pe cho drom, pe cho phirimos. Janen sosta nai amenge mishto? Ke chi las ame vorta pala vorba. Chi las ame vorta pala glaso, chi pachas o mui. Ai sodivar ek dad phenel peske shaveske: Na ker kadia, na ker kadia. Ai butivar kana kerdiol o baio, phendem tuke, ai chi pachaian o mui. Mismo sa kadia phenel amenge ajes o Del o Dad. Kamen te train mishto, kamen te beshen ane vediara, kamen te beshen ano jes, trubul te pachan moro mui. Na ferdi ke pachas ke traiv, te pachan ke janav ke sim tumentsa, ma trubul te pachan vi moro mui so phenav tumenge te keren. Moro phral, mori phe, chi mai trubul te beshas ano tuniariko. Chi mai trubul te beshas dur katar e prezentsa le Devleski. Chi mai trubul te beshas dur. Janen kana avel amenge mishto? Kana janes ke o Del si tusa, ai kana pachas lesko mui. Kana keres kadala dui bucha, automatik phires pe kodo drom kai kamel o Del, kai shinadia tuke o Del, tuke, cha familiake. O phirimos le kristianosko si te pachal o mui le Devlesko, ai te pachas ke o Del trail, ai ke del tusa duma, ai te les tu pala leste. Atunci aves ane veghearea, atunci aves ano raduimos, atunci avela tue pacea, atunci avela tue odina. Nai dosta ferdiche paceasche si Del. Trubul cana phenel tuke vareso, trubul cana gines e vorba te les tu pala late. Anda kodea, dikhen so phenel kata. Ginav ane vorba le Devleski. Ano Izaia 40, verso 30, 31. Dikhen so phenel. Les adolescents se fatiguent et se lassent, et les jeunes hommes chancellent. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ginav romanes, phenel kadea. Le terne chi on meken pe. Chi mai kamen te jan mai angle. O terno manush langal, chi phirel mishto. Numa kudo kai ginel po Del, nevliarel peski zor. Kudo kai ginel po Del, nevliarel peski zor. Ages ashun so ker. Gin po Del. Nai tu zor, gin pe leste, gin pe leski zor, gin pe leski prezența. Ai kudo manush kai ginel po Del, ai kai nevliarel peski zor, si sar ek chirikli kai jal opre ano cherik. Ramol pe dik, nashel, ai chi chiol. Phirel, ai chi chiol. Ashun. Kames te aves ane veghearea, gin po Del. Le tu pala vorba, besh ane prezența, besh che Devlesa, pachea lesko mui. Kana ne, ai dik, dik, dik o baro punto kai lo. Kana nevliares chi zor, janes kana? Kon kamel te janel kana? Kana les tu te phires. Shovar chi lesa chi zor te beshesa pe ek than, ane chi pozitsiona. Janes so lel te phenel katse o Del? Gin pe mande ai ja angle. Atunci anava tuke zor, atunci anava tuke sa so trubul tu, atunci aves ane veghearea. Te beshesa pe ek than, muro phral, muri pei, shovar chi avela tuke mishto. Ai pe misiona kacha, kodo shinavav, kon godi avela pe misiona, o Del kamel te phenel tuke: Ja angle mansa. Ja angle, ke so godi phiresa pe muri viziona, pe muro plano, lesa zor. Butiol chi zor, chi chiosa, chi langasa, chi khasaresa ana chi zor. Ana kodea ages phenav tuke, pa patsima le Devleski, nash agiuta, phir. Phir ano plano le Devlesko, phir ane viziona le Devleski. Quand Dieu renouvelle nos forces pendant la marche. Kana o Del nevliarel chi zor, kana les tu te phires pe lesko drom, pe lesko plano, pe leski viziona, ai kana janes ke o Del lo tusa. Atunci nash agiu, ja angle, ja angle ke khonik chash avela tu, ano anav le Kristosko. Ano Jeremia phenel ek shukar vorba pale, ai kamav te ginav la. 1:5. Jeremia 1:5. Sostar phenav tuke te phires pe viziona, po plano le Devlesko? Ke o Del, mangav mange iertimos, vi katar le mai phure, katar amare bibia, katar amare kak, sa katar amari kompania. Ma dikhen so phenel e vorba le Devleski. Ana kodea trubul te las o plano, e viziona le Devleski, o phirimos le Devlesko, na ferdi te pachas ke si Del, ma te pachas vi lesko mui. Kana phenel amenge vareso, te tsas ane pratika ai te keras. Avant que je t'aie formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais. Et avant que tu sortes de son sein, je t'ai consacré et je t'ai établi prophète des nations. O Del si les ek plano pe cho traio. Katar ramol pe, te phenav tumenge romanes, maindar sar te aves pe kacha phuv, mangav mange iertimos, me janavas tu. Ai mande si ma ek plano pe cho traio. Ana kodia trubul te las o plano le Devlesko. Ana kodia trubul te las e viziona le Devleski. Mangav mange iertimos, me angla sar te avas pe kacha phuv, shi na dosas mange ek viziona pe muro traio, ek plano pe muro kher, pe muri situaziona. Ai te des ane kodia viziona kai shi na dia tuke o Del, anel tuke bar, anel tuke o suntsomos. Ana kodia djes trubul ame kodo phirimos o spirituel, trubul ame viziona le Devleski, trubul ame o dikhimos le Devlesko. Chi trubul te mekas ame, trubul te jas angle, chi trubul te ashavas, chi trubul te dikhas palpale. Janes so phenel amenge adjes o Del ane kadia rait? Kam nakhel mandar te avav ek glaso tuke te phenav tuke, na mek tu, ja angle, ja angle ke dav tu ek viziona, dem tu ek viziona, dem tu ek plano, si ma vareso pe cho traio. Adjes tu, dad, de, le cha familia, ja angle. Besh ane prezentsa le Devleski. Kana phenel tuke vareso e vorba, kana shunes ek predika, cho la ane pratika ai ker. Pacha o mui le Devlesko, ke dikhesa e sumuntsa, dikhesa e fruta, dikhesa ke so godi keresa le Devlesa, shovar nai hasardo. Sa pe de bunda si, sa pe tuke te avel mishto, ai nerishago te aves tu ane kadia buchi. Ane ek djes, ane istoria le Davidoski, ashun. Ai katse vi geto vai kadia beshas ano rudjimos. O David ane ek djes areslo ane pesko foro, ai dikhla pesko foro sa dino jag, sa boldino pa ek avreste, ma nai chi ek jeno, chi juvlia, chi glati, ma nai chi mandjin, sa line leske bucha. Areslo ano foro. Kadora mol pe, djinesa ano 1 Samuel 30, ai verso 8. Ai dikhen so phenel. Dikhla ke ma nai kanch ano foro, ma nai glati, ma nai romnia. Sa e kompania leski geli, gelo o foro, phabardo, ma nai khera. Lesko mandjin, lesko barvalimos, leske jigeni, sa so sas le. Areslo ano foro pesko ai pusta, ma nai kanch. Chi mai janel kai te del o shero. Ramol pe ane vorba le Devleski ke tsode pe te roven, kadi chi ruye, ta manas le asua. Manas le asua te kosen penge yakha. Ai ramol pe kutse ke lia pe o David te kerel ek buchi. Ai kado ramol pe, David consulta l'Éternel. O David lia pe, ai dia duma le Devlesa. Tsodia pe rigate, ai mangla ek divano katar o Del. Ai pushla le Devles. Kado narodo kai avilo ai chordia mare glaten, chordia mare narodos, chordia muro mandjin, chordia sa so sas ma. Sai nashav pala leste, sai jav pala leste palpale te astarav les, te lav sa palpale so sas mange dino? So dian ma tu, sa muro mandjin, amare glati, amaro narodo, amari kompania, sai jav palpale te lav katar o dushmanure so lea mandar? Ai kutse avel leske kato eto katar o Del palpale. L'Éternel lui répondit : Poursuis, car tu atteindras et tu délivreras. Ai janes so phenel leske o Del? Ja. Ja ke si te astares le, ai si te les palpale so chordia tutar o dushmano. Kai kamav te avav kadalasa? Kames te les palpale so chordia tutar o dushmano? Kames te les palpale kam chordia tutar chi pacha, kam chordia tutar che Odina, kam chordia tutar che shaven, che borian, chi mai phiren po drom le Devlesko? Ashun so ker, ker sar kerdia o David. Ramol pe mai angle ke but jene mekle les ano phirimos kai gelo te astarel le ketanen. Kamashesa korkoro. Ma o David tsodia pe rigate. Lia ek vorba katar o Del. Ai tsodia kodia vorba ane pratika. Ai lia pe ai gelo phirimasa. Kam adjes o dushmano chordia tutar cho sastimos, chi pacha, chi Odina. Kam dukhadia tu, nai tuke mishto. Chordia tutar vareso kai sas tu mai anglal, kai sanas mishto. Kames te astares? Janes so phenel o Del, so phendia le Davidoske? Ja, ke si te astarez les, ai si te les lestar palpale so čhordea tutar. Le kuražo, ai ža, ke si te astarez les. Trubulas o David te phirel, trubulas o David te žal angle. Ai o mismo atueto phenel tuke ages o Del. Ža angle. Na šadžu. Trubul te avel tuke o phirimos. O phirimos le čheresko, e viziona le Devleski. Te pačas ke si Del, ai te aves obéissant ka leski vorba, te pačas lesko muj. Ai ages, e vorba le Devleski phenel tuke ža angle, na mek tu, na šadžu. Ana kodea ages, te kamesa te čhores palpale, te les palpale katar o dušmano so sas tuke dino katar o Del. Ža, ai na šadžu. Ža ai na mek tu, ke ano phirimos o Del si te del tu zor. Ane čo phirimos, ane čo plano, ane či viziona, kaj sas tuke sčinado pe čo trajo, si te les palpale katar o dušmano so andea ane čo trajo. Ana kodea ages sčinavav kon godi avela pe kadea misiona. Vi pe čo trajo, tu kaj dikhes, tu kaj šunes. Ža, ai na mek tu. Beš ano plano, ašun ka glaso le Devlesko kaj phenel tuke, na beš pe than. Beš ane prezenca, beš ano rudžimos, ašun e vorba. Beš ane komuniona. Ai dikhesa ke o Del si te del tu zor. Ai si te les palpale katar o dušmano so andea ane čo trajo. Kaj dukhavel tu, kaj čhinol tu, kaj anel tuke tunjariko. Vo si e vegyara, ai vo avilo ano tunjariko te anel tuke kham. Vo si kaj anel tuke pača, e odina, na mai rode aver than. Žanes sostar nai tuke mišto, ke či san po lašo than. Phir ane viziona, ano plano kaj sčinadea o Del pe čo trajo. Mai anglal sar te avas pe kadea phuv, tu ai me samas sčinade te bešas lesa. Ai kotse si amenge mišto, kotse si amaro than, kodo si amaro phirimos, o phirimos te pačas lesko glaso te ašunas, ai lesko muj te pačas. Ano Psalmo 119, 105, phenel ek šukar vorba. Ai dikhen so phenel. Psalmo 119, 105. Či vorba si ek vegyara ka mure pure. Ai voi si ek vegyara pe muro drom. Či vorba si sar ek lampo ka mure pure. Ai ek vegyara pe muro drom. Ka ča lumia si tunjariko. Ka ča lumia žanes kaj kamel te thos o vas te rodes. Ai či žanes kaj te žas. Či mai žanes kaj te des o šero. Kamel te peravel tu anel gropi. Te na mai žanes kaj te žas. Kaj te cipis, so te keres. Ma leski vorba si ek vegyara. Leski prezenca si ek vegyara pe čo trajo. Ai leski vorba, lesko duho, kaj san phirado, phiradi, ningerel tu ane sa o čačimos. Ana kodea ages, desi ke phenav tuke vareso ages, phenav na mek tu. E vorba phendea amenge ages ke vo si e vegyara, phendea amenge te na šavas, ke ano amaro phirimos del ame zor, ke sas les ek plano mai anglal sar te avas pe kača phuv, te šaj žas angle. Ai te si kelea amendar vareso dušmano ane amaro phirimos, šaj astaras le dušmanos. Ai las palpale so sas amenge dino. Ages, kodo phirimos trubul te avel ame. Kodo si o phirimos o spirituel kaj kamel o Del te sčinavel peske narodoske. So trubul te kerav, jani? Pača ke o Del tusa lo, ai pača lesko muj. Kana phenel tuke ages, ane kadea rat ža angle, ža angle pe leski vorba. Beš ane prezenca. Beš ane sanktifikaciona. Beš ano duho. Rode le dželi le čereske. Na mai rode le dželi la phuvjake. Te avel tuke guglimos le djeli le čereske. Te avel tuke guglimos e prezencija le Devleski. A kana keres ana čo Del, te avel tuke vo mai guglo, mai lašo. Žanes sar raduis lesko ilo. A kai rodes kudo guglimos, vo avel ane čo trajo te anel tuke so trubul tu. Ana kodja rat, kamav te šinavav tusa, kai dikhes, ai vi pe kadja misiona, vi pe amaro foro. Sako godi, kon godi šunela. Ai kon godi avela pe kadja misiona, vi tu kai šunes, marka kam či avesa pe misiona. Ma šinavav te avel tu kodo phirimos. Te bešes ane présence le Devleski. Te rodes le djeli le čereske. Ai te na mekes tu, te na dikhes, ai te na mai žas kate bi lesko. Te si ke keres vareso, tho les anglal, ai phir, na šadžu, ke vo del tu e zor. Vo del tu e pača, vo del tu e odina. Adžes, manca kuce kai san, mangav te phanaves če jakha. Ai kadja šinava pe čo trajo. Te avel tu kodo phirimos. Te rodes le djeli le Devleski, mai anglal sar sa. Te avel tu čo rigate le Devlesa. Te pravardžos sar kai pravardžol čo stato, kadja te pravardžol či anima, ana vorbi le gugli le Devleski. Te avel sagda ek vegjara pe čo drom. Te avel sagda ek vegjara ane čo kher. Te aves ek vegjarar kola avrenge kai si ano tunjariko, te šaj dikhen kon trail ane tute. Adžes šinavav kado, pe sa amare Rom, pe sa amari kompania, kai godi avesa. Adžes phenel tuke čo Del, na mek tu, ža angle, ke kana bešes manca, kana les tu pala mande, kana pačas muro muj, nevjares či zor. Nevjares či zor. Adžes le ek zor nevi katar o Del, pe čo trajo, pe či familia, pe či situaciona. Naj si tumenge kai šundjan mande, o Del te suncol tume. Ai savore san welcome pe kadja misiona, o Del te suncol tume. Kadja misiona si te kerdžol pe anda amaro foro Paris, ka amari khangeri, o 10-to, 11-to, ai 12-to. Savore san akharde, aven, len ek suncomos, ek benedikciona pe tumaro trajo. E pača le Kristoski te avel tumenca, ai o suncomos le Kristosko te avel pe tumende. Na meken tume, žan angle, ai na bistren, o Del si tumari zor, o Del si tumaro raduimos. Ai beš ane prezencija, rode le djeli le čereske, ai na mek khonik te ašavel tu, te des gloria le Devles. Amen.